Subscribe and like and like and like, please. Subscribe for my daddy and mom, please, please, please. And don't skip the video. Yeah. The video nyo. The video. Hello guys, welcome back to a new video. Welcome back. Now. To sob ready hoise. Sabi to. Bura la ki sign khoi khoi dikhabo ki hoise. Wow, 15 out of 15. Wow. Bura la life to ini ase. Moja para ghumabo gole bi responsibility duty hoi jai. Joldi uthibo lagi jai. Sandhya hoise koile to rest kuribo, rest kuribo koi thake hoile bi ghumai thakile bi bhabna ahe ki bacha khan la Sunday school ase koi kena. To aro upai nai. Aro school para bi bishi aro age uthibo lage aro. Rest nai. Hoile upai nai, ki bhal ase. Rest nathaki na bohai bhal, rest thakise koile manu pagla hoi jai na. Etu para moi la Mercedes to cold start kurina rakhi dise, bacha khan ke loi jabole na. Ki karne ase koile to bacha khan olop dur te jai na Sunday school to. Olop dur te jai, etu nimite. Aji kot jabo? Najabo? Oh, mimi khan ke loi jabo? To ase, sabi to, ami la cold start hoi jaise. Cold start hoi kena bacha khan ke loi jabo. Bacha khan ke loi jai kena, ai kena aro kam kuribo. Aro kam kuribo. To moi la chokri khan to ready kuri ase. Moi la chokra to olop Sunday school karne to olop kiba ase. Etu nimite tai ke napathai kena ase. Sabi to. As a mom, morning, morning tai la duty ase. To tai para eman bhal para cha banai kena khilai dise. Moi la new ride. Dhamali kuri ase, moi la nohoi. Sathi la ase. Okay. Bacha khan ke chari di kena moi ekta jaga te ahi kena ase. To ase chokra moi jun ahi kena ase. Ha? To tai to ekdum bike te jabole mon. Moi to ekta duita kam ase, etu kuri kena jabole ase. Driver khan la adda. Ekdum Sunday hoile bi ekdum sunsan nishina ase, bosti te nishina ase na. Bhat sat khai loise. Aro moi la queen aro moi jun ja ase church te. Oh, chabi. Auto chabi, auto chabi. Sorry, BMW la chabi koa. Auto chabi nohoi, BMW la chabi. Church ulai jabo. Church ulai kena ahibo. Aji tu din olop eman gorom nohobo nishina ase na? Chalo, ase tu moi la gari te notun modify hoi. Wow, moi para bana ase de. Church jai kena ahibo de, sati bhai khan. Bye, bye, bye. Ase, gauri mangso banabole ase, hoile aji moi la style para banabo. Moi la style para banabo. Chalo, ingredients khan iman ni ase, dusra dhalibole bi nohoi. Aru piche te apni khan ke result dikhai de. One, two, three, go. Baba, ye video sab keu. So, aya, pani giri ase to. To, etia. Eta lotion bi, lotion bi te chake de. To. Sunday te. To Sunday te eman bhal ase, family ko quality time with family. Hello, hello. Hey, hey. Hello, hello. Hey. Thik maiki tu pani giri kena, kapra dhulai kena sukai sile, thik pani bi girai jaise. Hoile bi moikhan family tu kilo te ena thakise koile tu na, awaz bishi ase. Tane sob bacha bacha ase na, to awaz bishi ase. We are a big family. Big, big family. Bigger family. Yeah. What do you want to say? Okay. So guys, I'll show you what am I cooking, what I have cooked. Let's go. Oh my God, oh my God. Look to, sabi to, ekdom sundor na. Oi. Ami bhabna kura nishina na, etu pani bi eman nai de. Taila gravy aro kiba para na, mas, lasun, adua, piyaj khan para ena hua la ase de. Oh my. This is gonna be epic. Etu bishi bhal ase. Etu tu kiba ase? Aksa koi ase, ama para aksa. Aji moi masala dali kena khabole mon thakise. Etu para moi banai dise. Eni ase, pichete bhat khai lobo. Aro ami khan video last tak sai thakise koile tu, thank you so much for watching. And come, ada gyala pinyali di, come. Please subscribe. Please subscribe to my video in my daddy channel. Please subscribe. Please, please. Please subscribe. The last video. Yeah.